ɗemngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan salmina on, lando si ɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon, e jaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. Haray taw kala oo ɗoo vidéo ɗoo ko yo senndu mo no anndirɗon non. En yewtay ko saati argol ka leydi men e ko faandi nder ton. Musiɓɓe, no anndirɗon non, e nder Conakry, haray piiji buy no feƴƴude ka tawata jamaa no humpiti, woɓɓe humpitaaki. Ko annditingol on tawo, haray janngo, inchallahu, haray président Umaru Sissoco Embaló, le chef de l'État de Guinée-Bissau, président lamɓe ɓen fof Afrik ɗoo, haray o hewtay janngo e nder la Guinée. Haray non, population Conakry on, je vous dis ici en global, parce que ɗon anndi tawo, alaa ɓe ɓe monani ɓuri gaynooɓe ɓen Afrik ɗoo. Surtout non si tawi on tigi ko e nder leñol men ngol woni ko jeyaa. Je vous demande de partager cette vidéo et liker comme vous le constatez. Je pense bien, faut que je recommence cette live parce que là, je entends pas bien les trucs. Est-ce que le son est bon? Le son est bon? Je veux savoir d'abord, est-ce que le son est bon pour que vous puissiez comprendre un peu? D'accord? Voilà. Si le son n'est pas bon, on va recommencer. Si vous m'entendez très bien, voilà. Ha! Et autant. Le son est bon? Vous m'entendez? D'accord. Bien. Haray janngo e mercredi, président Umaru Sissoco Embaló, o hewtay en République de Guinée fii laɓɓinangol ɓe awa. Ay mi haalanno on, so laamike, o waɗay ɓe bam, bam, bam. Donc, haray ko anndugol on tawo, janngo e mercredi, haray président Umaru Sissoco Embaló, o hewtay République de Guinée. Wowlangol Mamadi Doumbouya ko lewru ɓe okki mo. 30 jours. Donc, haray jamaa Guinée on fow, kala waawɗo hewtugol ka hoore laawol, précisément à l'aéroport, kala hayniiɗo on délégation ɗon, ko mi tori on taw yo on wi'u, ko Mamadi Doumbouya zéro, Mamadi Doumbouya l'assassin, Mamadi Doumbouya le dictateur, Mamadi Doumbouya le bandit. Donc, à l'ensemble des candidats, des élèves qui ont allé à la baccalauréat, on fop mon, hiɗon duwa immagol, wona mobilisé, fii anndingol Mamadi Doumbouya ko fenaandeejo. Jooni non ko watton kon ɗun ɗon, haray janngo Umaru Sissoco Embaló, o aray ka leydi ton. Jooni non, c'est le bon occasion pour vous. Parce que hannde, je vais vous dire quelque chose ensemble en Guinée. Wanaa ko maapini Guinéeɓe ɓen, ko maapini Paykun Saare. No wayi wa on non. Ko min ni kon ɗoo, si ƴiiƴam ma mettiri wa Lamine Guirassy, ko yaa woɗɗo jama, mi goɗɗo no windi ley ɗon, o, il peut nourrir toute ta famille. A faamaali? Paykun Saare wanaa tampuɗo haa goɗɗo okkora mo ko o ɲaama. Mi feƴƴino ɗon. Donc, soyez sûrs. Mi feƴƴino ko tawata min gooto ɓuraa lan si naa mo Alla ɓurni yeeso am. Naa mi on tagaaɗo tawoowo, ko tuma siirani goɗɗo paɗe o si ɲaama. Ko ɗun tampini on la Guinée. Ono mo yiɗo on sikka no ɓuri on. Hara gooto le ɓuraa on. Parce que tout simplement, hiɗon waɗi ka hakkille mon, hay marɗo kun ɗoo no ɓuri on. Parce que hiɗon jaasi. Tagaaɗo ta jaasi hoore mun, haa sikka mo Alla tagi no ɓur ma. Ay non an a sikki, Lamine Guirassy no waawi lan ɲamminde. Min ko min waawi lan ɲamminde Lamine Guirassy. Yaw lanndoɗaa mo, o haalante. Parce que Paykun Saare kanko, ko ɗon seedu ɗon. Wanaa o tolotooɗo, wanaa o manjallajiijo. Donc kala waɗɗo ɗun ka hoore mo, min miɗo ɓuri ɗi fop Lamine Guirassy. Ɗi cappa, ɗi 99%. Ko en to so kunni men fotata, ɗi fop lan ɓuri mo. Kono yo on annda, ɲande goo on annday. Sabuna, ta jaasi hoore ma, haa mo yiyata individuel, wiya, Wi'a kaari no ɓurma, wa ñamminde famille ma fof. Ko penaale! Kono ay ko ɗum woni ka idée mo la Guinée, ay ɗon goɗɗo no jogiti oto al ñawlaangal. Walla radio ñawlaaɗo. Si ko on tigi no ɓuri on. Hara fus on tigi ɓura on. C'est-à-dire, ay non hiɗon ɓurni mo e hoore mon. Ko ɗum waɗi sowndo wo ko ɓe alana wonanaara ta laamu on. Alors, hatta min na ɗo jama yo donkana on kos ko fii ta tawata hara woɓɓe gono ton. O anndi on ɗum tampini leñol ngol. C'est-à-dire, on teddina e ɓe Allah hayfini. C'est ça. Donc, min, haray ko an, si Lamine Guirassy dekkinay famille mum. Min, Lamine Guirassy, ko min okkorta mo. À travers ces publicités qui passent dans son radio, c'est l'argent de nos parents. Alors, ko mbuuɗi ben amen waɗi Lamine Guirassy hannde haɗi paɗa. Hari ko tokkoowo paɗe waɗoowo manjallaji fof no anndi. Donc, so ɗaɓɓitii la, so neli on yo ar hekkon ko hekkuɗo o, mi aɗa mi waɗi on haa sikkon ko tricage. Ko mi haalani on kon ko sincère, ko laaɓi. Si metti goɗɗo, ta ferenude walla ta evutu. Ndaara ko feƴƴata kon. Min ay Dumbuya ko maccuɗo am. C'est clair, hein? Kono woni annda, mais min mi haalanay on. Eyo, ok, il cherche des buzz. Hannde min alaa blogueur de Guinée nder totooɗo la. Yo, affaire de buzz. Qui peut faire des millions de vues? Je vais vous montrer, hein. Vous allez voir ici. Min na pagay de, min a Espace FM darta ko yeeso. Kun télé on fenande on ko yi'oton ɗon. Parce que ɗon sikkude awa. Haray c'est affaire de vues. Min alaa dartotooɗo lan ɗum. Ndaran ɗo hoore ma. 27 millions dans 14 jours. Qui peut faire ça? Espace FM no waawi waɗde ɗum? Espace FM peut faire dans 7 jours 27 millions de vues. Allez vous faire foutre. Min mi haalanii non ɓooyi ko mi hecci on. Awa on télé ko beppaleejo. Hay Espace FM wata waɗugol ɗum, je dis. 27 millions de vues dans 14 jours ou dans une semaine, il peut pas le faire. Hiɗon jooɗii ɗon wi'a Lamine. Il est qui? C'est un individu, c'est un idiot. Ko neɗɗo fenandejo fek. Mbuuɗi non ko Alpha Condé jonni mo kon e Mamadi Doumbouya. Là, vous pouvez comprendre. Menen ko ɗum men sali. Alors, min de ɗon wowla affaire buzz, on ittay lan nder ton. Soyez vigilants. Mi holla on hay page an toso koy koy. Page an toso koy koy. Ñila ñila. Il peut faire 10 millions de vues. 10 millions, je dis, hein. Voilà. Ndaare ɗo. Une page qui ne travaille même pas. Regarde. Oh là là là, affaire buzz. Est-ce que on ɗon anndi buzz? Hiɗon anndi buzz? Si mi yaltini live ko mi watta kon dans les 90 jours, ɗon anndi ko combien de millions? Alors, calmez-vous. Min si ko on ente, on paakoto. Foutaise ko Allah meƴƴi kon e nder mon. E anngal needi. E anngal lanndugol on to fewnda. Min taw addu ɗum e hannde. Musidɓe, il y a beaucoup de gens qui ne savent pas. Alors, min si ɗa yawitii lan, min mi yawitaaki hoore am. Ka hakkil, ka faamu, ka idée, ka tout. Tu comprends? Ɗa wano, mi yi'ay woɓɓe no inna, Paikoun Sarre, va à l'école. Va dire à ton père de construire un établissement. Ndaara on suma si mi yahata école. Finu ɓe dawi ɓen, cette fois-ci ɓe yiyani hoore maɓɓe e nder la Guinée. Wonno ɓe baccalauréat, woni no woniri wo. Mais tout ça, ça ne m'intéresse pas. Ce qui m'intéresse juste, il faut que mi waɗana on mise à jour. Ko onon sikki ɗin téléji mon ko goɗɗum, min lan anndi ɗum ko fenaande. Parce que ɓe ɓura la visibilité, vous, c'est rien absolument. Alors quand vous parlez de buzz, annditee le roi de buzz, c'est moi. Vous comprenez? Alors essayez de fermer vos gueules. Musidɓe an, wonɓe landaarde on saa'i ɗo. Haray ɗon anndi no mi holliri non. Ko médiateur jo on hewti la Guinée. Médiateur jo on, c'est-à-dire, ɗon anndi tawo Mamadi Doumbouya e Lansana Fouyanté e Kobine Camara, ancien ministre jo Lansana Conté, bandiiji huɗaaɗi, hari ɓee ɗoo no mari agenda caché. On agenda ko winndinoo nder makko, ko yo Guinéen ɓe ɓen ta ɗaɓɓu ko wi'etee kon intermédiaire, waɗanoowo ɓe dialogue en République de Guinée. Parce que dès au début, Mamadi Doumbouya ko fenaande faalanoo waɗugol e nder la Guinée. Malgré tout, ka tawata hannde ko ɓuri kon weltinde, Ka tawata buy no faami Umaru Sissoco Embaló, président de la République, chef d'État de CEDEAO, on na neɗɗo wowloowo fenaande. Hannde no woodi ɗo président ɓe tawɓe ko maa mi haalana ɗum Guinéen ɓe. Tawɓe no anndi na samakala, rasiruɓe e lobbyji de 99%. Holluɓe ko maa Cellou Dalein laamu, c'est clair et net. O sikkude ko samakala, ka ɗon sikkude ko théâtre, ɗon sikkude ko jooɗaa ko mo kala no haala ko faala. Cette fois-ci, Cellou Dalein holli taw ko maa o laamo, parce que yawre nde ɓe holli mo nden, o waawataa ɓe accande ɗum. C'est-à-dire ça, c'est intolérance zéro. Les CNRD au courant, Cellou Dalein accantaa ɓe. Je vais vous rappeler, vous CNRD qui me suit en direct. Ata hewde activité ji goo. Hiɓe anndi buy e maɓɓe no ton hannde ministre ɓe. Commencez par Mory Condé. O waawataa noddude Cellou Dalein. Plusieurs ministres de CNRD. Ko honto waɗi haa ɓe tappi ɓe tawi hannde kaynaako ɓe miiji kon? Parce que hannde kadi ɓe waawataa ƴettude téléphone ɓe na hannde mi neli ministre kaari yo noddana Cellou Dalein. O réponda. C'est impossible. Impossible. Parce que hari, il y avait des imbéciles mal intentionnés qui étaient autour de Cellou Dalein. C'est pour cela, l'autre fois, j'ai sorti. J'ai dit, certains commerçants ont en profité sur Cellou Dalein. Et c'est clair, le dossier est là, ça va sortir. Hannde non, hino ton yimɓe buy ko metti ɓe, ko tawi ko hannde kadi ɓe waawataa noddude Cellou Dalein, ɓe heɗintinna Mamadi Doumbouya. Et c'est comme ça, plusieurs personnes ont gagné des postes. C'est comme ça, plusieurs personnes ont passé à Dakar, dans la domicile de Cellou Dalein, en profitant de prendre des photos pour avoir des postes. Il y en a plein. On avait signalé cela. Mais ɗa anndi, si a alaa, walla hara fof no sikki no yaɓiti ma, a wona ka koyen ma wowla goongaaji ɗin. Goongaaji ɗin aroya tawa ko ɗin woni nder ton. Hannde ko ɗum metti buy. Hannde buy no nder ton, e nder la Guinée. Hari si ɓe yahi taw ko Doumbouya, ko noddugol Cellou Dalein, walla Hajja Halimatou Dalein. Waɗa ɓe en haut-parleur, heɗintinna Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya, mais j'ai en tête. Pour dire que voilà, haray ɓeɗo no naɓi de Cellou Dalein, ɓe anndi programme makko. Donc dans ce sens, il faut qu'on le dise clairement. On ne cache pas. Honɗum, Alpha Condé en 2010, il était sincère. Menen men suuɗataa e fuy. Ko ɗum tampini Guinéen. Ɗe penaale. Innugol ko woni o waɗen discret, ko woni o waɗen hakkunde men. Hara non ko woni hakkunde men, ko woni ka yaasi fof no fota. Foppu no fota. Ko ɗo mi haalanno o CFD ko fenaande. Piiji buy mi haalanno innuɗo e waɗu discret. Ari ka public ka yay taw ɗon ko ɗum woni nder ton. Min he. An kono anndo ton. Vous êtes là nombre de 2000 personnes. Partagez cette vidéo au maximum. Mi wii ko fewndi kon ɗum haalete. Ka ɗon sikkude Cellou Dalein ko hunduko makko kon no joga. Il va vous parler. La communauté guinéenne à Dakar, restez mobilisés. Il y aura un, c'est-à-dire, il y aura un meeting de jamais vu à Dakar. Cellou Dalein va parler. Il n'a pas encore parlé. Mais il va parler, hein. Honɗum sikkuɗon? Cellou Dalein haalay de. On nani ko Hajja Halimatou Dalein yewti kon Paris. Ça, hey, c'est clair et net. Na huunde tawnde hannde ko secret de. Hajja Halimatou Dalein a bel et bien dit, le CNRD est illégitime. C'est clair et net. Ko ɗum sikkuɗon? Ka ɗon sikkude ko woni o jooni ko ɗo na tan Alpha Condé. Ɗo ko terre à terre. Attendez, je vais chercher cette télécommande. Ɗon feeti. Ɗon feeti fen. Dikkinay on non. Partage au maximum. Hey! Piiji ɗin, hannde kadi alaa fankanteeɗo. C'est très clair. Hajja Halimatou Dalein est bel et bien dit. Le CNRD est illégitime. Ko kamɓe haali en. Habbe non hay ñande président Cellou Dalein waɗi meeting makko on ɗo e nder Dakar. Médiaji aduna Allah ɗin fof ara jento. Nanira noppi maɓɓe ɗin. Ɓe tawa c'est clair. Ils sont illégitimes. Donc, sikkuɓe ɓe lanni, parce que hino deƴƴi, il y a des moments qui vont venir. Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, wonɓe ndarude o saa'i ɗo, yo anndu fuu si suuɗaaki. Bandiiji laamiiɗi ɗin, ils sont illégitimes. Hay gooto ɓe laamaaki. À partir de là, ko lanndiɗen Union africaine e Nations Unies e ko wiyetee kon CEDEAO, ko yo ɓe wowlan Mamadi Doumbouya 30 on. D'ici fin de mois, ko yo addu durée de la transition on, walla sanction janɗuɗo are waɗe la Guinée feƴƴe. C'est clair et net. Chers Guinéens, chers compatriotes, wonɓe lan ndaarude o saa'i ɗoo, ko anndingol on tawa to e muutagol, haray Usmaani Gaawal yawno ka wi'etee ɓen karamokooɓe gerayɓe ɓen. Usmaani Gaawal fewndo ɗoo nii, j'ai bel et bien dit, mi haalaneno non, enen ɗiɗo si en juggi, aduna Alla on annday ko feƴƴata kon. Usmaani Gaawal hannde mo maapiyata ɓe yowtu mo. Naɓane mo kadi vidéo on, y en a plein. Source ji buy no feƴƴude nder ton. Hay ko o ari fii MFM fii mo wowla, jamaa on yii goonga kan. Kono o suusaali haalugol, parce que hannde mi wi'uno on, mi waɗay sabu hara Usmaani Gaawal hay si o wowlay o calculay. Mi ne'ay mo. Hannde mo ne'i, sa nani mo wowla, tawa himo neeti. Ko forcé. Na jeejo. Hara non musiɓɓe, ko anndintingol on taw, Usmaani Gaawal, needi ndin no jokki. Ɗum ko forcé. Haray non o anndintinni taw jamaa on, mi holla on ɗo taw ko tawa ko nder ton. Je vais vous montrer d'abord avant de bouger, pour que yon faamu. Wana sama kala wona. Partagez la vidéo au maximum possible. Au maximum possible, je vais vous montrer d'abord. Pour que yon waawu yi'ugol. Tawa wana sama kala. Na sama kala. Adama, je vous demande de partager la vidéo au maximum possible. Je vous demande de partager le nombre de personnes qui me suivent en direct ici ce soir. Vous allez voir ici, chers Guinéens, chers compatriotes, ka nder bureau Usmaani Gaawal ko ɓe tawi ton kon. Je vais vous montrer des bouteilles. Bindi windiiɗi, no waɗi hay lancettiji. Hakkunde Allah, je vais vous dire quelque chose, chers Guinéens, chers compatriotes. Eyyi no, e ko ɓe tawi nder ton kon. Lancettiji e biiniije nase. Ce que je vais vous dire, Usmaani Gaawal dit c'est sa vie privée. Mais menen min haalanay jamaa wana vie privée ma, sabuna mi haalanay ɗo yimɓe tato. Tawɓe fenii e hoore Cellou Dalein. Fii yo wonu ka CNRD, ɗon anndi ko penaale. Ko ɗen penaale ɗe fenuɗon wonata kadi e hoore mon. Ko ɗen kadi jokkata on haa maayo. Sabuna tagaaɗo ta tooñu, ta fenu e hoore neɗɗo, ta waɗu ko ɓe wiyata kon malegansiyaagal. C'est-à-dire dans la vie, ta ndaaru fii a waawaali an profitude e Paykun Saare exemple, inna a luttay contre an parce que tout simplement, tu penses que je suis faible. Chers Guinéens, chers compatriotes, ɓawto ka tawata hannde, ka haala ka mi hollata on ɗo, ka yahiino haa ka Mamadi Doumbouya fewndo ɗo ni ka nder palais nder ton. Ka tawata Mamadi Doumbouya holluno taw ñande goo, ay Mamadi Doumbouya no anndi ɓe o addi ɓen ɓaawo makko. O wi'i ɓe honɗum? Wo si on faalaa, wata on yahu karamoko yaagal fii luttugol ka place ɗi mon. Au bout de temps, je vais vous changer. Mamadi Doumbouya ƴetti deftere nden, huɗini ɓe. C'était clair et net. Musiddaaji, hannde Usmaani Gaawal, bien entendu, ka nder bureau makko, o tawi ɗum ɗo e wi'i makko. Kono ko Usmaani Gaawal addani hoore mum. Sabu ne ɗon anndi ton wondi goo no ton ka RPG Arc-en-Ciel, piwadaari, tawnoondi no tawanoo e yahugol ka Cellou Dalein, winnda ton penaale, ka tawata no laaɓani jamaa on, c'est clair. Ko mi woni kon haalde ɗo, hannde non Usmaani Gaawal yaltani hoore makko o ɓe gerude mo. Ɓawto ko annduɗon, Sarl White holluno kanko kadi wo mo gereede telen kankan. Kono piiji no nder ton hiɓe gerindirde, ko ɗum min ni on ɓe soofondiray. Ɓe soofondiray ko laaɓi pos, c'est très clair et net. Haray non ka haala Usmaani Gaawal ɗo, ka hewti ka nder palais Mohammed V. Mamadi Doumbouya indike document on e ko wonnoo ka nder bureau on nder ton fop. Talki, biiniiji. Mi haalanay ɗo non Mamadi Doumbouya kadi, c'est clair. So yewtaali Usmaani Gaawal, Usmaani Gaawal no gerude mo, fii yo ɓe nomu mo premier ministre, c'est clair, hein? Ça, je vais te mettre en garde. Sa hoolaaki kadi, ndaaru tanji arayɗi ɗin. Usmaani Gaawal, c'est, il travaille, on no feeti ɓurma fii yeddugol Allah. Usmaani Gaawal ko vrai kafiri. C'est clair et net. Mo ɓurma wonde kafiri yaagal mille fois Mamadi Doumbouya. Aga wi'i ko jalan e pocco pacca gollirta. Hino ton, Ɓe mi anndi ittuɓe ɓiɓɓe mum hay sadaka fii wonugol ministre. Je vous connais. Mais le temps viendra, on va vous dire. Le temps viendra, on va vous parler de cela. Hannde si birooji buy visitaama, on taway hay bolle ɓe waɗi nder ton. Hannde si birooji buy visitaama Conakry, on ndaray tawon hay ƴi'e tagaaɗo no ton. Hannde birooji ministre ɓe buy si visitaama, je vais vous dire ici, je vais vous dire pourquoi ce pays est maudit. Je vais vous dire cela. Hannde no fanɗi biro mo yaata mo alaa chambre reposé, ka reposetee. Hiɓe waɗi ton dankoy pano ka ɓe henndoo secrétaire ɓe maɓɓe, ɓe viola ɓe hara ɓe susta haalude. On sait beaucoup aujourd'hui, beaucoup de filles qui travaillent dans le département ministre ji, ka tawata secrétaire ɓe buy no viola. Mais ils vont arriver à faire un témoin. Nden ñande, ñande ɗum yaltata, ɓura e baccalauréat. Hakkunde Allah. Hino ɗo bus, hino ɗo bus. Tawooɓe ko directeur ɓe, tawooɓe ko ministre ɓe. Hiɓe violi secrétaire ɓe maɓɓe. Ɓe nodday lan haalanammi. Ɓe noddanmi ɓe haalanammi hara ɓe wulla mina kamɓe waɗi. Ɓen na ɓe alaa ko ɓe golla. Ɓen na ɓe alaa ko ɓe golla, ko ɗum waɗi si ɓe waɗinaa ɗum. Alors, ce que je vais vous dire, vous secrétaires, taw hulu. Si on huli, ɗum wonay sombo mon. Tawata tampinoyay on haa wona sabu mon. Parce qu'il faut qu'on se dise un certain moment la vérité. Hannde, Paykun Saare, il faut qu'il vous dise, Ousmane Gawal, hannde ka o woni ɗon, yo anndu o fermoto. O wonay neɗɗo hun taw kun ko zéro e nder la Guinée. Déjà ɗi piiji ɗo, ko yo on anndu. Fuɗɗike, kanko tigi laaɓanii mo. Ɓe gerude mo. Ko ɗum o wi'i, o ɓe gerude mo ka o woni ɗon. Hara non mo anndi kanko Ousmane Gawal taw, himo jonna 2 millions de dollars. Tawata ko mbuuɗi iwruɗi Turki. Mi haalay non ɗo fii majji. Ka tawata Mamadi Doumbouya no anndi fii majji kadi. Ousmane Gawal soodiri ɗi cuuɗi e masinji nokkeeli goo. No arde non ka tawata ko ɗum soofinta Ousmane Gawal, soofinande sans arrière-pensée. Parce que fewndo ɗo ka woni ɗo, o poropara ɗo fow, Ousmane Gawal ko faala ko waɗugol soins médicaux. Mi haalanay ɗo non Mamadi Doumbouya. Gaa, parce que hannde, e nder la Guinée ton, j'avais mis alerte, min non hino ton ministre ɓe bus, ɓe faalaama dogude. Ɓe faalaama dogugol leydi ndi. Ñande mi haalayno ɗum, tawno buy no jenti kono ɓe hoolaaki. Je vous avais dit, beaucoup de ministres vont essayer de fuir. Hannde laaɓanii Guinéen ɓe ɓen fow. E ko laaɓi pos, ka tawata ça va péter au palais Mohammed V. Fii honɗum ça va péter? Hannde Ousmane Gawal ko o noddaaɗo Fim FM. O lannda honde tuma kanko Bilavogi o artata. Ɓawto ka mi anndintini on Italie taw alaa hôpitalji ñawndirɗi ministre ɓe. Yimɓe ɓe faala démentisude. Je vais vous dire cela. Bilavogi ko Allah holli mo mo yalti la Guinée. C'est clair et net. Mais aujourd'hui, Ousmane Gawal e porte, c'est-à-dire e décret gouvernement on yaada. Ousmane Gawal wi'i, wa ministre jon no waawi wonde ton haa un mois. Journaliste ɓe lannditi mo. Eh bien, o wona un mois ka 10 jours. Ko ɗon anndoton taw, ko wona ko wowlede ka palais, e wonɓe ɓen wonɓe porte-parole gouvernement e ministre ɓe, ɓe nantondira. Mo kala aray wowla. Tan ko faala e saa'i no faalira. Jooni ko laaɓi kon, ay lan anndi hannde Konte, Bilavogi taw waɗi ton balɗe nayi. O wiyaali A, o wiyaali B. Bilavogi yaari wa Alpha Condé. O yalti taw ka leydi Conakry, o waynaaki hay gooto. Hay gooto alaa mo o wayni. Donc, dans ce sens, wayniiɗo yalti on ko Foniké Mengué. E hannde fow yi'i Foniké Mengué, o waawaali yaltude. Et à partir de là, hannde kadi, kala ministre jo ɗo fokkutuɗo a yaltata. Sinaara ko voie terrain rewɗa. Hannde kadi, kala ministre jo fokkitirɗo ka aéroport, a waawataa yaltude. Parce que ka premier ministre on yalti ɗo, hannde kadi Mamadi Doumbouya jonni ordre ka protocole e ka contrôle fof, ka aéroport, ka police aérien. Hannde kadi a waawataa arde ɗo yalta sina négociation waɗɗa. Yurmi. Hannde fof no ƴetta en otage. Foppu no ƴetta en otage. Awa hannde ministre ɓe buy no yarde sooda. Hannde ministre ɓe buy no ñaamude ñaameteeji jillindira. On maayay non sino Guinée. E donka e ñaasi ɗin. Parce que ko tawata ministre de la santé on hannde puusaama yo wowlu. Wo kala ministre jo nawnuɗo no waawi ñawndaade donka e sino Guinée gratuit. No woodi ko waɗi. Wo waray hannde kadi Ignace Ding e donka wontani état on. Hari koy meɗen anndi ko état on wonani. Tawi non jooni, kala ñawndotooɗo ko sino Guinée e hôpitalji nanndi tawi ɓe mum on yiyana e hoore mo musiɓɓe. Haray piiji ɗin fuɗɗike laaɓugol. Hara musiɓɓe wonɓe lanndarude Usmaani Gaawal o heɓay battane kaanuɗe e fii actualité leydi ndin fuu. Ka tawata hannde piiji buy dépari, ka tawata Mamadi Doumbouya, mi haalan non kanko e Sardu White ɓe woñondiray. Sardu White, ɓe lanndii mo nanngugol yimɓe fewndo ɗoo fii ndee ñaawoore 2009. Ko feƴƴi kon ka stade. Sardu White o kanko ko maa o yiida e journaliste ɓe ɓen. On anndi jooni, mi fuɗɗike non anndude, hari Sardu White ko sekko kon janɗi, ko hakkil woni alaa, o alaa conseil moƴƴo. Ay non jooni mi anndi Sardu White a heɗoto lan. E, tu n'es pas le procureur, ni un ministre. A accay ɗo haa ñande iwɗa. Mi accii ma wi'ugol bilakoro wo. Ñande iwɗa ka gouvernement Mamadi Doumbouya. Jeddo moƴƴa nana. Parce que min, mi a ndaari a tawi taw gunndo, secret, intimidation, menace, a waawanaa lan fuy. A anndi kadi ɓen ɓe neloton, fus ɓe waawanaa lan. Donc, an tigi a reconnaissii. Et puis, Sardu White, mi haalante huunde wootere. Billahi, wallahi, tallahi. Ñande kala yiɗaa lan ko yaa jal. Sa jumminike ko ɗon yiyanta hoore ma. Je t'avais dit cela. Min sa yii lan ko yaa siññinu. Hay sa weltotaako. Ko yaa siññinu. Ñande kala kadi yiyataa mi a tawi ko ma siññinoɗaa, alaa choix. Tu n'as pas le choix. Donc, ce que je vais te dire, e nder histoire la Guinée on, a wonay bilakoro. C'est clair et net. Jooni non, a fuɗɗike heɓugol hakkil. Ay, a faalaaka wa'ugol wa Sidi Souleymane Ndiaye. Mais tu n'as pas fait beaucoup des erreurs. A tawi tooñe ɗen e ko ɓe wonno ma kon puusude, a heɓi hakkil. Anndi wonde, il faut que tu prends des points. Hannde a accii menacugol yimɓe ɓen. Parce que a anndi, hannde kadi sa menaci ɗo goɗɗo, goɗɗum waɗi mo problème on ko e ma artata. Wanaa e Mamadi Doumbouya. C'est clair et net. Ɗum ɗon mi falno ya anndu. Annda kadi huunde wootere. Mamadi Doumbouya ukkay on e tana ko plan Alpha Condé woni suude. Hannde, regardez, tous les ministres d'Alpha Condé, hiɓe ka prison. Honto Alpha Condé woni? Honto Ibrahima Condé woni? Ko ɗum duwa ɗon waɗugol ko hakkille mon. On wi'o non o waɗata les erreurs de passé. Mais taw accu, Mamadi Doumbouya waɗina on des erreurs de passé. Hannde ay, Sarlu White anndi, Mamadi Doumbouya no faalaa yo nanngu yimɓe. Yo puusu mo. O itti mo taw procureur de la République, o waɗi mo ministre de la Justice. Jooni non, Sarlu White mi anndintinte, ko Mamadi Doumbouya nelu ma ya waɗu kon, sa waɗaali, o ittete kadi o watta goɗɗo. Parce que on poste ɗon, Mamadi Doumbouya no faalaa la'ifuujo, hara ko vrai mbeewa. O waɗa ɗon, ko o puusa e yimɓe ɓen. Si ɗo wattani yila, depuis Sarlu White no ma ɗon, jooni o mo yahude, o yiida e yimɓe, o yiida e journaliste, o yiida e tooñaaɓe e tooñuɓe. Kono Sarlu White anndi ɗum na rôle ma. Ce que je vais te dire ici, ko ɓurma kon moƴƴande hannde, avant que ça soit trop tard, pour ne pas que tu perdes la confiance à 100%, ko moƴƴan ma, ko ya yawa ka Doumbouya, wi'a mo, monsieur le ministre. Allô? Kooku? Oui, bonjour. Bonsoir. Vous êtes trompé? Vous avez appelé un chef ici. Voilà. Pas te tromper dans mes fixes. Hay Sarlu White ko mi wi'ata ma. Si a faalaa hettude ka wonnoɗaa ɗon, yaw haa ka Mamadi Doumbouya, wata ebutu. Jentoɗaa moƴƴa nana yewtere an nden. Pour ne pas que ça soit trop tard. Yaw haa hewtaa ɗa anndi ɗa tooñi yimɓe sokiiɓe. Hiɗa anndi fewndo ɗo ɗa woni sabu woɓɓe sokaa e hoore fenaande. Ɗa anndi ñande kala finuɗaa ka danki ma, hiɗa anndi ɗa woni sabu goɗɗo sokaa hiɗa tooñi mo. Sarl White fii ta ɗum beppine haa beppideɗaa. Parce que mi haalante goy, a waɗay crise. Sa wonaali sabu ɓen ɓe tooñuɗaa sokaa accitaa, a heɓoyay nambara kaanuɗo e nder Lagine. Maro non maanditoɗaa ko min wolan ma. Sarl White yaw wi'a Mamadi Doumbouya yo accutu kala prisonnier jo mo wonɗon sabu nanga e hoore fenaande. Ta jaɓu jugugol condamna goɗɗo e hoore fenaande. Moƴƴa. Ɓe wi'i aduna on chacun à son tour. Hari ka défenseur jo, hannde ka ministre de la justice. Ay non laaɓanii ma. Mamadi Doumbouya ko fenaande faala ma fawde. Ya wi'a mo, Monsieur le Président, o poste mo halfinɗaa mi ɗo, mi waawataa mo gérude. Jooni, si a heɓii poste goo mo halfinaa lan, halfina, kono accu mi accita ɗo. Sa waɗii ɗum, c'est le bon moment. Sa wi'i a jogoto ɗon, wallahi ko ɗon Mamadi puusata ma haa o naade tana. Tawata non ko tana mo a heɓoytaa taw hay fus. Mi annditina ma ɗon taw Sarl White on poste mo jogiɗaa, ko buuɗi hakke tun woni ɗo. A riisataa ɗon. A heɓataa ɗon fus, hay otowal moƴƴal a heɓataa. Ko Mamadi Doumbouya waawan ma wo ko jonnugol ma payle jogiiɗe piika. Hara ka yawɗaa wo, hay ɓiɗɗo ma yi'u ma ko yo dogu. Kala yi'uɗo ma, soit de ta famille ou à l'intérieur, kala yi'uɗo ma ko yo dogu. Parce que ɓe anndi ka ɓe waɗu ma ɗon ko fii ya tooñu. Jooni non sa anndi ɗum ɗo, il faut jouer ton malin. Sinaa ɗum a waawa Sidi Souleymane Ndiaye. C'est clair et net. Donc, sa waɗi, sa waɗaali, c'est clair, hein? Min haalan ma. Min non en tant que ɗa ɗon, ya anndu ɗo min ko Bilakoro mi noddata ma. Bilakoro. Ça, c'est clair et net. Ça, c'est clair et net. Ko ɗum ɗon min mari, ko mi wowlana ma. Parce que min tooñataa ma goy. Ko goonga tun e ko laaɓi mi haalanta ma. Haray musiɓɓe am wonɓe lan ndaarude o saa'i ɗo, partagez la vidéo au maximum possible. Ils vont essayer de signaler. Parce que tout simplement, vous qui êtes là, nombreux, gagnanee ni, heɓugol expérience pétine, ça vous fatigue. Très forte, ça vous fatigue. Esprit pétiné, que je veux dire, esprit pétiné. Ɓe yaaɓi hakkille jamaa on. Hannde musiɓɓe, en anndi Paykun Saare anndintinno on Mamadi Doumbouya le populisme. O yaltaano Conakry fii laɓɓingol saare nden. Kono o yaltuno Conakry fii hibbugol Dié et les Nations. So nani Mohamed Mara, ka ko honno ɓe wiyata, il y avait un journaliste là, je vais voir. Il a reçu des informations, même chose que moi. Je vais le dire ici, il y a des gens et il y a d'autres, et il y a certains journalistes qui doivent avoir une radio privée. Law ka tawata ɓe yahay, ɓe waɗa émission ji maɓɓe ɗin, hay si tawi ko leereeji. Hay si tawi ko leereeji. Hay si tawi ko leereeji. Hannde, o journaliste jo ɗo, Guinée ɓe ɓen duwano mo protégugol pour le moment. Pour ne pas que yo ɓe waɗu mo sacrifier. Ko goonga ko haali kon, tawi kadi mi haalanii non. Mamadi Doumbouya ko yaltini mo ka hoore laawol, wanaa giggol Guinéen ɓe ɓen walla woncutugol ñooge. C'est clair et net. Ka tawata hannde waɗaali e nder 4 jours, ou bien 3 jours, ka tawata ñooge wo woncitaama e nder capitale la. Ndiyan ɗan kala haa yoola yimɓe. Je vais montrer des vidéos. Ka tawata ndiyan ɗan saaƴi e nder capitale Conakry ngal, haa goɗɗo maayi. Kono a nanataa gooto no wowla. A nanataa média walla télé no wowla fii ɗum. Vous n'allez jamais voir cela. Jamais, plus jamais. On yi'ataa ɗum ɗo, musiɓɓe. Kono hannde, ɗon anndi ɗan ndiyan saaƴuɗan hanki wari yimɓe haa yooli yimɓe. Kono hannde on nani média gooto no haala fii ɗum. On nanataa. On nanataa. Gooto haalataa. Ndiyan saaƴa haa yoola yimɓe. Saaƴa haa tawata jamaa, ndaare ɗo, regardez. Regardez. Ndaaree. Ndaaree nani. O yoolo. Jamaa ndiyan saaƴa Conakry, plein capitale. Naa ka banlieue, jarrabuye huɗaaɗo fuɗɗike Conakry. Jarrabuye tawa o meeɗaa waɗugol Conakry. Ndiyan saaƴa cher guinéen. Haa goɗɗo yoolo. A nanataa gouvernement no wowla. A nanataa goɗɗo no yalta wowla ka goonga. Woni média, woni qui ce soit. Donc, ce que je vais vous dire, saare Conakry nden jarrabuye ari. Je vais vous montrer. O yooli jama, waka pewo ton tappa mo. O yii, o yoolike, o yii. Hey, o yoolike. Hey, hey, yaaji. Hey, yaaji jama o yoolike o loƴi. He? Anno way ɓe sekure jama, miijitee non ɗi fooseeji Conakry. He? Si Allah yarniima ndiyan salti, a yaray. Jama ndiyan ɗan yoole. Hunduko maa kon e kine ɗen no udditi. Ndiyan naata haa ɗi fooseeji Conakry. Oo ɗoo, si lan annduno numéro makko. Si lan annduno numéro makko, mi naɓanayno mo coggu ɓira o yara. Ɓiraaji tekkuɗi, sabu na jama yewten haala. Mi wi'aali goɗɗum, kono mo yari ndiyan foose Conakry, pampesi tekkinira e ko nannditata e mum. Ndiyan, he? Amo, hakkunde Allah, a yari ɗoo ndiyan dey, kono Allah taɗan wonu sabu ma. Sabu na ndiyan foose Conakry mo yari, hay wonɗan ɗan normal. Hara ko wonɗan ɗan normal, no metti yarde. Na non fii si wi'aama ko ndiyan foose. Na fii si wi'aama ko ndiyan foose. Haray ndiyan foose on, oo ɗoo yari moƴƴa, haa o ɗonɗiti, hey. Ndaaree ɗoo jama, hey. Wata ɗon kot min ɗum. Wata ɗon kot, hay wata ɗon kot. Bela, bela mi holla on. Saare nden hulɓinike. Moƴƴa non. Saare nden hulɓinike. Je vais voir cette vidéo que j'ai mis en pause ici pour que yo yi'u. Partagez-le au maximum possible. Au maximum possible. Vous allez voir cela. Hey! Conakry no hawni ɓe. Conakry no hawni. Conakry no hawni. Tawata no woyi ɓe inviti président ɓe ni e nder leydi Lagine ndi. E nder leydi Lagine ndi. Ka tawata fewndo Conakry ko ni fewndori. Ni salteyaagal. Cuuɗi no liɓa, woɓɓe no ka yaasi. Vous allez voir, mais il y a plein de vidéos. Plein. Plein. Plein à voir. Plein, je dis, hein. Plein. Plein. Plein, je dis. Sont nombreux, je l'ai même pas retrouvé. Ka tawata yimɓe no yooɗi haa maayi. Jama haa maayi mokko hay hoore nden. Hay hoore nden. Ka tawata yimɓe no yooɗi hino maayude ka ndiyam. Fewndo ɗoo nii e nder Conakry. Kono a nanataa média hay gooto no wowla. Hay gooto. Personne ne parle. Personne ne parle. Na teleeji ɗi, na mediyaaji njanɗuɗi ɗin, na nokkeeli tawɗi ɗin. Voilà. C'est clair, no hulɓini. No hulɓini, ha. Siɓɓe, on mbela ndaarude ko anndingol on, ko jogagol fayɓe mon ɓe. Moƴƴa. Mamadi Doumbouya, himo autorise yo naseele hibbe saare Conakry nden. Moƴƴa, moƴƴa. Ko wonata sabu jamaa on maaya, ɓe heɓa ko ɓe hilno. Haray non population Guinée on fof, ko yo wonu forte mobilisé, ka tawata hannde ndiyan no yoolude yimɓe. Ndiyan otooje no mutude. Ni, nane mi yiɗo o m'envoie une vidéo, ka tawata otooje min on, otooje, hein, des voitures, hiɗe muta, camion. Je dis des camions. Je vais essayer de voir ça. Des camions, j'ai dit, des camions. E haa ɗe muti. Ndiyan ɗan sa ƴatta e camion je ɗen, waawataa hannde kadi feƴƴude. Hara na embouteillage ko woni kon fewndo ɗo Conakry. Voilà, ndaare ɗo. Oto o muuti kam. Oto o muuti. Anndi, kono no mo geldi ɗum kanko. O yiyaali ton alaa yewde. Ah, fewndo ɗo ni piscine on ko mo faalɗaa on jonnanta. Conakry, otooje ɗen saaƴa, fosseeji ɗi fof no e otowal ngal muti. Ndaare ɗo, je l'avais dit. Ndaare. Oto o muuti kam. Oto o muuti. Anndi, kono no mo geldi ɗum kanko. O yiyaali ton alaa yewde. Allah jawni ɗo e jam. Jaari golle. En Conakry. Jama, ndaare ɗum ɗo hakkunde mon e Allah. Woy ɓe wonciti saare nden de, ndiyan saaƴa haa oto muta. Haa oto muta. Tole tawata goɗɗo waawataa ngal buusinde. Otowal ngal muti ka nder ndiyan. Kono kon woni ɓaawo ɗum ɗo, ko anndingol ɗon, Mamadi Doumbouya balɗe ɗe o yalti ɗo ɗen. Ko populisme o waɗi, kono o profiti e hoore peuple guinéen on. O hibbi naseele e saare nden, waɗooje nambara. Ɗum haray ko teddungal e mon. So on jogitaaki hoore mon, ko Mamadi Doumbouya wonata sabu mon. C'est clair et net. Musidɓe am wonɓe lan ndaarude o saa'i ɗo, haray ko anndintingol on. Ko fewndi kon ka nder Palais Mohammed V. Hiɗen arde ɗo non yewtugol ko tawata fewndo ɗo affrontement e bousculade waɗay moƴƴa ka nder palais. Hannde taw mo kala no faalaa janngo yahangol Umaru Sissoco Embaló. Ko hay délégation sur place waɗaaka. Min ko mi wi'ata ɗo Guinéen ɓe ɓen e naɓaaɓe ɓen la Guinée. Ay ɗon anndi fewndo ɗo, Mamadi Doumbouya heɓaali mbuuɗi ko o yoɓa ɓe ka CEDEAO e Union africaine. So e Mamadi Doumbouya hannde o puusi fonctionnaire buy si o yaltu. Parce que mo sikkude o recrutayno mbuuɗi ko o waawa yoɓugol jamaa on ka CEDEAO no Alpha Condé yoɓirnoo non. Sourceji buy yaltuno, Alpha Condé ko yaarunoo, selon leurs sources. Ko Alpha Condé yaarunoo Dubai, ko fii addanoygol ɓe mbuuɗi. Awa fewndo ɗoo non, militaire ɓe buy no habbi yo Embaló aru, ɓe haalana mo, ɓe hendaaki salaire maɓɓe on. Awa ko ɗoo non woni ko foti kon. Parce que mi haalanno on, y a des soldats qui sont prêts pour prendre Mamadi Doumbouya. Ko date et jour ɓe habbi. Dans ce sens, Mamadi Doumbouya sait bien qu'il y a des soldats. So e Mamadi Doumbouya ari hannde, haa o wi'i yo médiateur CEDEAO aru, ko wallooɓe mo o yalta ka nder leydi la Guinée o faalaa. C'est clair, hein? Je vais vous dire cela. Mamadi Doumbouya hannde ko o faalaa, ko walloo mo wattita pouvoir on, parce que o anndi hannde, karamokooɓe ɓe waddi ɓe, ɓe waawataa mo lamminde. Parce que ɓe wowlanii mo goonga kan. Ɓe wi'i ma Mamadi Doumbouya, a waɗaaka fii ya wonu lanɗo leydi. A alaa on miri, a alaa on expérience. Mamadi Doumbouya déplacé des marabouts même à Bénin, en Inde, partout. Alaa ko o geraali. Kono kala mo o addi no haalande mo ka tigi, ngu laamu ɗoo so ranndaali ngu wonay sabu makko. So yande Mamadi Doumbouya, il peut plus sourire. Hannde kadi o waawataa jalde. Parce que y avait des gens, y avait un Indio, un faux. Holluɗo wo Mamadi Doumbouya jalataa. Mamadi Doumbouya waawataa jalde. Fii honɗun? On anndaa ko Mamadi Doumbouya waɗi haa laami. Ko ɗun hatta o jala. Parce que o waɗi masibooji e tanaaji buy fii yo laamu. O yiino laamu ko o faalanoo ko naa no miijorinoo. Ɓe holli mo kadi o waawataa laamaade la Guinée. Anno no juude e makko. Il a sacrifié certaines personnes. O waɗi ɓiɓɓe makko sadaka. Ko tawata hannde il a donné sa vie fii yo wonu e ngu laamu. Honno no weli e nder ɗum ɗo, musiɓɓe? Ko welimmi kon fow, ko tawata hannde hay ɓe wonɓe ka CNRD anndi Mamadi Doumbouya gaynataa. Awa ko ɗo woni ko foti ko. Parce que kamɓe tigi ɓe anndi imbécile jo mo ɓe joɗɗini on e hoore maɓɓe, o gaynataa laamagol la Guinée. Je vous demande de partager la vidéo au maximum possible. Au maximum possible, parce que cette affaire, ça va exploser ce soir. Très fort. Très fort, je dis, ça va exploser. Ça va encore exploser. Je dis bien, ça va exploser. Mamadi Doumbouya a compris aujourd'hui, il ne peut pas rester au pouvoir. Planji makko ɗin, e arnooɓe waɗani mo planji makko ɗin, ɓen hollii mo hannde kadi, il ne peut pas gouverner Conakry. Den, o anndi o heɓataa aide financière. De deux, o kidnappi Kassory e Diané e nannditayɓe e mum. Fii sikkugol ɓen no jogiti des millions de dollars. Ɓe waaway mo ɗi jonnude. O tawi ɓe waawataa mo jonnude. Hannde, souci makko on hari, c'est comment faire. Parce que ko honɗum waɗi sabu, si Mamadi Doumbouya annduno o anndinaaɗo, o jaɓataano Cellou Dalein yalta. Kono ɗon anndi aide financière ji ɗin fop, Alpha Condé, ko o anndi ɗon hannde kadi si Cellou Dalein yalti ko catastrophe wonanta mo. Il avait tout fait pour empêcher Cellou Dalein de sortir. Hannde non, kanko Mamadi Doumbouya, opérateur économique ɓe ɓen, ɓen ɓe o waɗunoo ɗon, o waawataa hannde kadi ittingol ɓen ɗon mbuuɗi. Parce que ɓe alaa. Woɓɓe naɓi mbuuɗi mum Turki, woɓɓe Dubai. Hannde non ko honto Mamadi Doumbouya rewata haa o wakkiloo, o heɓa ko wi'etee kon mbuuɗi? Hannde si a ƴetti électricité Guinée, depuis Mamadi Doumbouya laami, woɓɓe alaa yoɓude courant. Parce que ɓe alaa jaɓude yoɓugol. Mont Simandou, Mamadi Doumbouya a signé des contrats, il a annulé. Parce que Mamadi Doumbouya no sikkude, o hendoto 15 milliards de dollars fii Mont Simandou. Jooni non ɓe signini mo kaydiiji, et puis o faalaama annilude projet o. Ka tawata, woɓɓe wi ko 2000 Guinée, woɓɓe inni ko 8000 Guinée wonno gollude Mont Simandou. Hannde Mamadi Doumbouya est obligé yo ɓen ɗon fof yaltu golle. O ndaara si tawi ɓen joginooɓe on contrat ɗon, ɓe waaway, bien entendu, ɓe waaway waɗangol mo mbuuɗi ko waawa gollitirgol. O tawi non kadi ko impossible. Jooni non si o ƴetti ka minji, bien sûr, min on Boké no gollude. Hi, est-ce que non ko woni kon yaltude ɗon no artande caisse État on? Ko non Gineeɓe ɓen duwa lannditagol. Parce que hannde, business on yaltay ka leydi la Guinée. Kono ɗon anndi fewndo ɗoo nii, banque ji ɗin no grève. Parce que Mamadi Doumbouya no ñawli tun banque gooto, wi'eteeɗo First Bank, 9 milliards. Hannde non, kanko Ablaye Sow, o anndintini non problème wonɗo nder ton o. CNRD no ñawlini 100 milliards francs guinéen jama. 100 milliards. Dans 10 mois, Mamadi Doumbouya a fait perdre 100 milliards. Honto ɗi woni? Il a commencé de construire un bâtiment. Un étage R plus 12. R plus 12. Honto ɗi mbuuɗi iwi? Ko ɗon. Jooni non miijitee 9 milliards. 9 milliards. Hannde, hiɓe faalaa fermude Guinée Games contre Salim Souaré. Tout simplement parce que o wi'i ɓe, min mi waawataa on ñawlude mbuuɗi, mi alaa. Ɓe wi'i ɓe fermay Guinée Games, ɓe yeeyita mo projet on goɗɗo goo. Ko tawata ko Salim Souaré rewi reweteeɗe ɗen fof. Waɗi ɗum ɗo. Waɗi ɗum ɗo. Miijiteno fewndo, dans 10 mois, ɓee ɗoo no ñawli 10 000 et 100 milliards francs guinéens. 100 milliards. Ɗum ko combien de dollars? Combien de dollars? Honto ɗin mbuuɗi woni? Jooni non ndaare ɗoo Mamadi Doumbouya, mo haɓɓiti kanko o poursuiva e pénale contre Cellou Dalein. Lannditee mo non kanko Mamadi Doumbouya ko honɗum, sabu honɗum? On 100 milliards ko ñawli, honto o waɗi ɗi? Honto ɗi? Miijitee de, na 10 milliards, na 10 millions. Miijitee 100 milliards, 100 milliards francs guinéens. CNRD perdini ɗum ɗon dans 10 mois. Allahu Akbar. Na laawol, na goudron, na ndiyam. Honto ɗi woni? Honto ɗi? Où sont les 100 milliards? Ko ɗum Ablaye Sow, wo o maayay kono mbuɗɗi hettoto. Wo ɓe naɓa ɗum maison centrale. Allahu Akbar. E lagi de. Kono hiɗen tori Allah, tori Allah, kala ƴettuɗo mbuuɗi jonni Mamadi Doumbouya, yo woni ka acci ma kuuli. Kun fayakun. Mamadi Doumbouya mo yotton on, ko neɗɗo bandi. O ƴettay rewɓe Brésil, Belgique, Hollande, France. Yi'on jiwoy no jooɗi hannde e Air Sénégal, classe business. Air Dubai Airline, classe business. Honto ɗin mbuuɗi woni iwde? Mamadi Doumbouya ƴetti mbuuɗi Lagine ɗin mo yaltinde. E ɓiɓɓe leydi ndin alaa anndude ko mi woni ɓe kon haalande. Jooni non ɗoo, ɗon anndi taw mi rappela on ɗon petite histoire. Dadis Camara, mbuuɗi ɗi o ñawlinoo ɗi sobragi fii beere. Fii beere. Lagine fof no anndi ko jelu ɓe yarnoo ɗon kan Alpha Yaya. 9 milliards francs guinéens fii beere. 9 milliards. En 2009, 2010, en 2008, 2010, 2009. 9 milliards beere sobraga, sobragi, on no ɓe nata, ko sobragi, sobragi. Mi haalana on fewndo non ka nder palais Mohammed V. Hakkunde Allah ko camion beere ɓe tippinta. Camion. Camion beere ɓe tippinta. Ɓe ara ɓe rewa Kamma Kamboy. Ɓe tippina ɗon demi camion. Ɓe feƴƴa ka palais. Ɓe tippina camion beere. Goɗɗo anndaa ni ko jelu ɓe ñawli sobragi. Gooto anndaa. Ko ñande ɓen kay no ƴetta en otage. Jooma Topaz, Koya. On kadi ɓe ñawlii mo julle e ko nannditata e mum. On no faalaa e fermude usine on. No hulɓini. Hulɓini haa maayda. Hannde CNRD, kala commerçant jo Pullo Fuuta, hay o wi'eteeɗo Sonoko o haaɓi. On taw kon ɓe wi Sonoko, o mo addi farine bonɗo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ɓe wi produit makko on ko farine bonɗo. Ɓe yoɓini mo mbuuɗi. O wi ɗuma on ko ɓuuɓuɗo. O wi jama on wo bule on o ɓuuɓu ka nder ndiyam. Batowal ngal tufi. CNRD wi mo ko farine bonɗo o addi, tawi il était obligé de payer des milliards guinéens. Hakkunde Allah. Mamadi Doumbouya. Kono yurma, ko commerçant ɓe wonnooɓe gollidude e Alpha Condé, ari gollidi e Mamadi Doumbouya, faami no yiɗi Cellou Dalein. Yoɓini ɓe des milliards. Ɓe perdinay Sonoko, perdinande. Ko tawata, so wattanali la e cuuɗi makko ɗin o yeeyay. Yurmi ha? Hakkunde Allah, sorry. Ko laamu bandi. Yurma, onon wonɓe ƴedde jawle mon naɓa. Sina ɗum hannde, no woodunoo ko aanina Pullo, hara na ƴettugol conteneur adda e nder Lagine. Kono jooni ko forcé, ko ma ɓe crampa on. Jooni non o comprimé ko ɓe traqué ka port fop. Annditee Mamadi Doumbouya no neli ni ni ni, comme Bala Samoura. Yo ɓe waawu waɗugol piiji gono ton ɓe yeyta ɗen comprimé ɗe. Ni ni ni, Bala Samoura no yahi ñawli teniiji militaire Erdogan. Erdogan. Erdogan non haalani no Umar Sissoco Embaló. Fewndo ɗoo ni Lagine no ñawli tenue militaire. Ko yaata. 50 conteneurs adda la Guinée. E uniforme on fof fewndo ɗo woni armée de terre, armée de l'air, armée de mer, ko ɗin tenueji woni wattaade. Ko tenueji ñawlaaɗi ɗi yoɓaaka. On anndi fewndo ɗo ni, lobby international on fof no vise tappugol Mamadi Doumbouya. Parce que kamɓe, mbuuɗi maɓɓe ɗin perdata de. Ça va pas perdre. Ko la Guinée heɓi nambara. Ɗum waɗi si mi wii on, il faut que les gens soient sages. No hulɓini ha. C'est tellement grave actuellement dans notre pays. Hulɓinani leydi ndi. Ko tawata Mamadi Doumbouya no ñawlo tun, no ñawlo. Awa jama, plusieurs ministres aussi vont courir. Vont courir. Ici, je ne parle plus de dollars. Je suis en train de réclamer. Awa eɗen ɗo nani. Ɓe tele ke. Dade ɗo. 100 milliards. Jente ɗo Ecobank. Anndi. Merci beaucoup. Dade ɗo ko Mamadi Doumbouya ñawli kon. Si mi nani o no wowla fii Air Guinée, mi yi'a Guinéen ɓe goo no wi'a ɗum. Il faut que yo ɗum ñaawe. Awaare ɗo nanon. Partagez vidéo au maximum possible, s'il vous plaît. Ce que je vais vous dire. Ndaare ɗo. De dollars. Je suis en train de réclamer aujourd'hui à Ecobank 100 et quelques milliards, 100 et quelques milliards. Ça, c'est mon l'argent qui a été Janayi ɗi mi haali fii mun ɗi. Nena, nene, nene. Mamadi. Nane ɗo jama mbuuɗi ɗi Mamadi Doumbouya détourni ɓiɓɓe leydi no wowla ɗo fii 5 millions de dollars ɗi Cellou Dalein wo détourni. Waya yo nene. La Guinée, ko ɗum waɗi, mi wi'i on ko paykun saare wowlanta on kon, ardine hakkil. Mi wonaa gaño leydi ndi. Ndaar ɗo non jooni jama. Appelez-moi les Guinéens, s'il vous plaît. Partagez cette vidéo. Mamadi Doumbouya fewndo ɗo ni, ni, ni. Himo détourni 150 milliards. 150 milliards. Fii Allah onon annduɓe ɓen tappanee ɗum ɗon. E tappanee ɗum ɗon e dollar walla euro. Ndaaro ɗum ko combien de millions euro? O ɗum, he? Allahu akbar. Na meere o no mari chantier, o chantier no golla 24 heures sur 24. Jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe o chantier no golla. Hakkunde en e Allah. Mamadi Doumbouya no yahay tun mawɓe mum. He, annda laamu, addaama e laamu. Ii, mbuuɗi no paaki, ka yahay wo ko porte ouverte, ko même ouverte. Maccuɗo on no mooɓa tun, no mooɓa, no mooɓa. Dans 10 mois, jama. 10 mois. 150 milliards, hara dollar ko wowla ko ŋaalaaka. 150 milliards. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. E Doumbouya. Awa Doumbouya juge mamma. Na mere a faalaaka immaade. Milliards, ça c'est mon l'argent. Awa eɗe ɗo nani. La Guinée feeti. Aduna. Milliards. Hino ɗo. Réclamé à Ecobank 100 et quelques milliards de francs guinéens aujourd'hui. Ici, je ne parle plus de dollars. Je suis en train de réclamer aujourd'hui à Ecobank 100 et quelques milliards, 100 et quelques milliards. Ça, c'est mon l'argent qui a été versé à Ecobank. On dit si l'argent est tiré, l'Ecobank a retourné cet argent-là, la banque va aller en faillite. Moi, si la banque va en faillite, c'est pas mon problème. Moi, mon problème aujourd'hui, c'est pour réclamer mon argent. Monsieur le journaliste, voilà 310 000 dollars. 300. À Ecobank, à Ecobank, j'ai transféré ça à UBS. Banque UBS, j'ai transféré ça à UBS, mon compte qui est à Ecobank. Nous, après le compte, on a vérifié, on a trouvé que 310 000 dollars là n'a pas été comptabilisé dans notre compte. J'ai pris ce document, j'ai allé à la banque. J'ai demandé à Ecobank. Ah, nous, on a, avec notre relevé de compte de banque là, il n'y a pas là-dedans. Il dit, ah, nous, on n'a pas reçu ça. Eh, vous n'avez pas reçu ça ? Il dit, d'accord. J'ai écrit un message envoyé à Genève, UBS. Il dit, ah, l'argent vous me donnez, envoyé un document là, c'est le faux document. C'est bon, 300 000 dollars n'ont pas arrivé à Ecobank. Qu'est-ce que les juges se sont dit ? On dit, maintenant, ce que tu vas faire, Va à Ecobank, de crier, il crie, d'envoyer à nous, il dit qu'ils n'ont pas reçu de l'argent. Quand je suis retourné aller à Ecobank, il dit, ah, la banque a dit qu'il peut pas, il peut rien faire, ni écrire, ni rien. C'est vous qui a dit que vous n'avez pas reçu l'argent. Essayez de faire une lettre, un document d'envoyer avec eux. Ils vont vous répondre. Ils n'ont jamais fait. Après, on m'a appelé, non, on a été trompé, ça, on a oublié, à droite, à gauche. Jusqu'à aujourd'hui, en dehors de 50, 100 et quelques milliards là, ça, il n'y a pas là-dedans. Je n'ai pas reçu ça. Il dit qu'ils vont me payer. Jusqu'à aujourd'hui, là, ça n'a pas été payé. C'est ça le problème de la Guinée. Aujourd'hui, ils sont en train de faire le chantage contre le gouvernement. Il y a une chose que je vais vous dire aujourd'hui. Colonel Mamadi Doumbouya. Aujourd'hui, la situation de la Guinée, la situation aujourd'hui, c'est très, très difficile. Aujourd'hui. Qu'est-ce que j'avais dit, oh, qu'est-ce que j'avais dit? Ɓe waray Doumbouya. Ɓe paakinay o. Ah, waccuɗo uɗaaɗo. Doumbouya. 150 milliards. La ilaha illallahu Muhammadan Rasulullah. 150 milliards. Ye. Mi anndaa on to la Guinée duɗɗi. Yaadu. Oh, oto ko paɗe. Situation de la Guinée, situation aujourd'hui, c'est très, très difficile. Aujourd'hui, c'est très, très difficile. Mais la vérité, ça va sortir. Ah. La vérité, ça va sortir, vous les journalistes. La vérité, ça va sortir. Puisque aujourd'hui, si tu vois que Mamadi, on dit, ah, il est en train de prendre le Coran pour faire des serments les gens, il est en train de Bible prendre les gens. Mais le Coran là, moi je dis que Mamadi Doumbouya, colonel Mamadi Doumbouya, président de la République, le Coran là, avec le Bible là, il ne faut pas qu'il laisse. Ce qui fait que la vérité est en train de sortir aujourd'hui, grâce à cette Bible là et le Coran. Mamadi, Mamadi, ɓe beebinte. Ɓe beebinte, Mamadi. Mbuuɗi jamaa on. Mooni jamaa on. Ah, ah. 150 milliards. Awa jamaa bene, bene, bene. Eh? Mamadi. Amen haala nde no ya terto Cellou Dalein a nanaali. Jooni non an a détourni taw 150 milliards. 105. Sono koyen kadi yo yaltu wowla. Ko ɓe jatta kon. Je vous dis ça aujourd'hui. Le Coran que le colonel Mamadi est en train de prendre pour dire que les gens, ils n'ont qu'à venir jurer pour ça. Grâce à cette, ça, aujourd'hui, les gens sont pères. Parce que partout où tu te trouves, non, tu sais, nous, quand tu dis qu'il faut m'aider dans le dossier, à droite, à gauche, moi, ça, non, nous, aujourd'hui, on ne peut pas, hein. J'ai des enfants. Ah, avant, il n'y avait pas d'enfants. Maintenant qu'il dit qu'il y a les enfants, mais c'est pas un problème des enfants, c'est un problème de Coran, c'est un problème de Bible. Voilà la situation qui est là aujourd'hui. Réclamer à Ecobank 100 et quelques milliards de francs guinéens aujourd'hui, ici, je ne parle plus du dollar. J'ai en train de réclamer aujourd'hui à Ecobank 100 et quelques milliards, 100 et quelques milliards. Ça, c'est mon argent qui a été versé à Ecobank. On dit si l'argent est tiré, l'Ecobank a retourné cet argent-là, la banque va aller en faillite. Moi, si la banque va en faillite, c'est pas mon problème. Moi, mon problème aujourd'hui, c'est pour réclamer mon argent. Monsieur le journaliste, voilà 310 000 dollars. À Ecobank, j'ai transféré ça à UBS. Banque UBS, j'ai transféré ça à UBS, mon compte qui est à Ecobank. Nous, après le compte, on a vérifié, on a trouvé que 310 000 dollars là n'a pas été comptabilisé dans notre compte. J'ai pris ce document, j'ai allé à la banque. J'ai demandé à Ecobank. Ah, nous, on a, avec notre relevé de compte de banque là, il n'y a pas là-dedans. Il dit, ah, nous, on n'a pas reçu ça. Eh, vous n'avez pas reçu ça ? Il dit, d'accord. J'ai écrit un message envoyé à Genève, UBS. Il dit, ah, l'argent vous me donnez, envoyé un document là, c'est le faux document, c'est bon, 300 000 dollars n'ont pas arrivé à Ecobank. Qu'est-ce que les juges ont dit ? On dit, maintenant, ce que tu vas faire, va à Ecobank, d'écrire, écris, d'envoyer à nous, il dit qu'ils n'ont pas reçu cet argent. Quand je suis retourné aller à Ecobank, il dit, ah, la banque a dit qu'il peut pas, il peut rien faire, ni écrire, ni rien. C'est vous qui avez dit que vous n'avez pas reçu l'argent. Essayez de faire une lettre, un document d'envoyer avec eux. Ils vont vous répondre. Ils n'ont jamais fait. Après, on m'a appelé, non, on a été trompé, l'argent, on a oublié, à droite, à gauche. Jusqu'à aujourd'hui, en dehors de 50, 100 et quelques milliards là, ça, il n'y a pas là-dedans. Je n'ai pas reçu ça. Il dit qu'ils vont me payer. Jusqu'à aujourd'hui, l'argent n'a pas été payé. C'est ça le problème, la Guinée. Aujourd'hui, ils sont en train de faire le chantage contre le gouvernement. Il y a une chose que je vais vous dire aujourd'hui, colonel Mamadi Doumbouya. Aujourd'hui, la situation de la Guinée, la situation aujourd'hui, c'est très, très difficile. Aujourd'hui, c'est très, très difficile. Mais la vérité, ça va sortir. La vérité, ça va sortir, vous les journalistes. La vérité, ça va sortir. Parce qu'aujourd'hui, si tu vois que Mamadi, on dit, ah, il est en train de prendre le Coran pour faire des serments les gens, il est en train de Bible prendre les gens. Mais le Coran, là, moi, je dis que Mamadi Doumbouya, colonel Mamadi Doumbouya, président de la République, le Coran, là, avec le Bible, là, il ne faut pas qu'il laisse. Si tu vois que la vérité est en train de sortir aujourd'hui, grâce à cette Bible-là et Coran, là, je vous dis ça aujourd'hui. Ah. Le Coran que le colonel Mamadi est en train de prendre, pour dire que les gens, ils n'ont qu'à venir jurer pour ça. Grâce à cette, ça, aujourd'hui, les gens sont peurs. Parce que partout où tu te trouves, non, tu sais, nous, quand tu dis qu'il faut m'aider dans le dossier, à droite, à gauche, moi, ça, non, nous, aujourd'hui, on ne peut pas, hein. J'ai des enfants. Ah, avant, il n'y avait pas d'enfants. Il y avait des enfants, kay. Maintenant qu'il dit qu'il y a des enfants, mais ce n'est pas un problème des enfants, c'est un problème de Coran, c'est un problème de Bible. Voilà la situation qui est là aujourd'hui. Awa jama, ɗo na Paykun Saare haali. Ɗo laaɓani on poy. Parce qu'il y a des gens là, quand ils entendent Paykun Saare parler, les gens disent que non, il est menteur. Alors là, maintenant, ça commence de sortir. Le plein des choses commencent d'exploser. Et on avait dit, et on a vu maintenant des preuves réelles. O yi'i ko ɓe non kon haalande ka. So wi ñande o ñande o mooɓoto ɗo ndaaron. Hiɗo yi'ude ko Paykun Saare woni wowlude kon. Min na mi blogueur birdi birdi. Ko ɗum min ni on ene ɗo wanaa ka birdi birdi. Si en haali huunde, ko neeɓi neeɓi, a taway ko ɗum woni nder ton. Hee Mamadi, jooni non jama. Awa kiye fof yo nodde ɓe portana Mamadi Doumbouya plainte. Ɓe lanndoo mo fii mbuɗɗum. Jama Mamadi Doumbouya no darnude ni. Ka Kimbo, woɓɓe wi Demudula étage. Jemma e ñalorma étage on no gollude. Jemma e ñalorma, 24 heures sur 24. 24 heures sur 24, on étage ɗon no gollude. Goɗɗo no Bellevue, ka tawata jama no anndi on kadi ko 24 heures sur 24. Jooni non anndi to on fewndo ɗo ni Guinée. Guinée nde Guinée. Mamadi Doumbouya ɗon no arde laɓɓinana on penaale e goonga. Kanko dans 11 mois taw, o ñaami 150 milliards. 150 milliards. Ɗiɗo le, na ɗiɗo tun de. Mi haalani on, o hendinoke nokku goo 6 millions de dollars. Awa jama, leydi ndin ka fokkiti ɗo, ko mo annda woni annda. So yii hannde, woni procureur, woni avocat, woni hannde ɓe no faalaa mi nanngude, naɓa soka, walla jonna goɗɗum fii yo mi deƴƴu, parce que ɓe anndi ɗi vidéo janle na français mi wonɗi waɗde. Ko e pular tun. Miɗo wowno waɗde hay si ko français nde feewa. Kono le aduna on yi'a, annda ko ɗum woni goonga kan. Awa hannde laaɓani on kadi. Poy, bila fogi ka yiino ɗum ɗo tawi yo dogu. O tawi yo dogu, ay na yo ɓe warnu. Hi? Ɗum ɗo non hannde kala wonɗo Premier ministre Mamadi Doumbouya no ƴettude fawa e hoore ma. Awa jama, wo taƴu daande hecci temme. Haray kadi hiɗen lannditoo ɗo. Si tawi kiye fon ko waɗira, o fii ancien ministre ɓe tun. Hara yo ɓe noddu ministre de finance o. Ɓe lannditoo mo honto ɗi mbuɗɗo woni, ñaawetaake. Haray Lagine leydi ndi woni leydi fenaande. Jama 150 milliards. 150 milliards. Ɗum ko jelu en dollar, s'il vous plaît. Mettez le cœur et partagez la vidéo. Ɗum ko combien en dollars, s'il vous plaît? Combien en dollars? Combien en dollars? Je vous demande, s'il vous plaît, aidez-moi à savoir cela. Ye? Awa leydi ndin hulɓinike. Leydi ndin hulɓinike. Leydi ndin hewti nokku goo. Leydi ndin woni affrontement hawniiɗo. Leydi ndin woni catastrophe. Ça devient grave maintenant. 150 milliards de nos francs. 300 000 dollars e goɗɗum. 350 000 dollars. Ɗum ɗo Mamadi Doumbouya détourni. Jooni non, hiɓe aserna ɗo Cellou Dalein, soi-disant 5 millions de dollars. Jooni non kanko Mamadi Doumbouya, dans 11 mois, o détourni ko yatta 150 milliards. Andiɗi ɗin ɗe taw. Andiɗi ɗin taw. Andiɗi ɗin. Ɗi andaaka no fii mun ɗin. Ɗiɗi men woni wowlude ɲande woo fii mun. Ko tawata ɗin ɗon yaltitaali taw. Haray musiɓɓe Gineyen ɓe, mi andintinna on. En heɓii 100 leydi. Mamadi Doumbouya ko hulɓiniiɗo. Ko neɗɗo alyahuudaajo huɗaaɗo. Neɗɗo tawɗo ko kaafiri. Neɗɗo fenaandeejo, o wujjay, o fena. He, mi haalanii on ɗee otooje wonɗe dogude Lagine. Ɗe 100 000 euros, 200 000 euros, 500 000 euros. Honto ɗi mbuuɗi iwi? Honto ɗi iwi? Hi? Honto ɗi mbuuɗi ɗon iwi? Aa, Mamadi Doumbouya, ɓe wolaniima de a huɗike ka Qur'aanaare. Haray yaltu wola goonga kam. Haray musiddaaji saare men nden boni. Jooni non, jooni, oɗo wi'i o 15 millions. 15 millions de dollars, Mamadi Doumbouya hoppi ɗum ɗon, o dogidi e mum. Awa nodde ɗo Ali Touré. O ara non o ɲaawa fii ɗii ɗo. Noddon ɗo Charles White. O ara non o ɲaawa fii ɗii ɗo. Awa, e nder ɗum ɗo, mi andini on Mamadi Doumbouya ɓe faalaama mo dogirde leydi. Mamadi Doumbouya ɗo ko moƴƴan ma, ato ɓe luubaade ma. Ka Embalo yawɗo organise élection jooni ta Cellou Dalein victoire makko on. C'est très clair. Sa waɗaali ɗum, anndu tun ko nambara, anndu tun ko masiibo ma, anndu tun tu te sacrifies. He, ko hulɗaa ko nga datta 150 milliards francs guinéens. Ye! Allahu akbar! Awa en heɓi non gouvernement adayɓe ɓen, hari ko wujjayɓe maɓɓe, jooni ko adayɓe. Hari hiɗen mari gouvernement wujjay, kono jooni ko adooji marɗe, adayɓe. Ɓe wujjiray kene e gundu. Ɓee ɗoo na e wujjugol ko yo ɓe adu. 150 milliards. Mamadi Doumbouya no mari minni on chantier. Hi? Chantier mo tawata ko 24 heures sur 24 mo gollude kipe. 24 heures sur 24 heures. 24. Ndaari ɗo. Affaire de 100 milliards de PDG de groupe Homan. Awa bankiiji ɗin grève. Bankiiji ɗin ta uddutu. Bankiiji ɗin fof yo fermu Lagine. Lagine waɗani hoore mum embargo. Lagine naati hoore mum e embargo catastrophe. Ɗo wonaa communauté internationale walla nationale waɗi en embargo. Ɗo ko enen naati hoore men embargo. Mamadi Doumbouya naati leydi ndin embargo. Hakkunde Allah. Bankiiji ɗin alaa gollude. Honto ɓe gollata? Hannde a naɓay 50 millions e banque. UBA walla First Bank walla Ecobank. Arana janngo 5 millions. Ɓe inna ma a yaw haa e 14 heures ara. Ɓe inna ma a yaw haa e 16 heures ara. Ɓe inna ma a yaw haa 17 heures ara. Mbuuɗi ma ɗi. Ɓiira wicca ma on ka banki. Ɓe yaa hettata. Ɓeya mbuuɗi alaa. Ko goonga maɓɓe huɗa ɓe ngarana e mbuuɗi. Min non ko otooje mbuuɗi. Otooje. Oto, Banque Centrale on fof alaa ton. Mamadi Doumbouya tellement que ko maapi. O wi'i o sangay biyeeji ɗi 10 000 ɗin. Mamadi Doumbouya honto mari ko itta ɗum? Mamadi Doumbouya honto ɗin mbuuɗi sansa? Mamadi Doumbouya no anndi o waawataa sansude mbuuɗi ɗin. Kono ayi mo faalaa mbuuɗi, o hulɓini jogitiiɓe mbuuɗi, ɓe naɓi mbuuɗi ɗin ka banque. Parce que ari mi haalani opérateur économique fop, yo ɓe ƴettu mbuuɗi maɓɓe ɗin ɓe yaltina ka banque. Mamadi Doumbouya ari hulɓini ɓe, wi'i ɓe honɗum? Haray billet 10 000 ji ɗi fof meɗen faalaa ɗi sansude, ɓe ngadda nouveau billet. Honto nouveau billet ji ɗi? On yi'i ɗi? Ɓe wi'i ɓe honɗum? Kala accuɗo mbuuɗi mum ka suudu, haa ɗo ɓe sansay mbuuɗi ɗin. Ɓe ari ɓe naati e noppi yimɓe ɓen. Persuɗo mbuuɗi mon ɗin ka banque. Annde non ɓe détourni fof. Arton non jamaa fewndo ɗo ni. O bandijo wi'eteeɗo Ammara Kamara, himo soodude suudu Bruxelles. Appartement ji, appartement ji, e telen France. Alaa ko ɓe alaa soodude. Sénégal ɗo kam wowletaake e leyɗe développuɗe ɗen telen Côte d'Ivoire. Cuuɗi, ɓee ɗoo ko habbi tun ko yi pom ɓe doga. Annda non on laawotaako men. On laawotaako men few. On laawotaako men, o waɗataa men ko Dadis waɗi men ko. Soodugol suudu Burkina siteeji e kamiyonje, marsata. Marsata! Awa jamaa leydi ndin boni, boni bof, bof, hulɓinike. Ça devient catastrophe maintenant. Catastrophe. No hawni ya? Awa jamaa ko wakkilagol. Moƴƴa, yaltina source ji ɗi. Kala waɗoowo si gaɗe golle ɗe men jokki ɗoo, ɗaɓɓa renseignement, hara naa ka wirtindirtee. Hara ɗa anndi sa wii pen, tu trembles Conakry. Hannde so ndaari, je suis parmi les jeunes, mais les jeunes qui touchent là où ça fait mal. Donc, menen ɗoo birdi birdi alaa. Malgré hannde, ils vont tout faire pour nous interpeller. Parce que meɗen yaltinde goongaaji ɗin. Awa jamaa goonga kan non fuɗɗoto woni. Anndi ton non. E nder o 150 milliards ɗoo, yaltutuɗi ɗin. Hi, yaltutuɗi ɗin. Yaltutuɗi ɗin ɗoo. Fewndo ɗoo ni, kanko Mamadi Doumbouya, o yoɓaali militaire ɓe ɓen. Il n'a pas payé les militaires. Militaire ɓe ɓen jooni no yaade ni 8 mois. Fus ɓe anndaaki. Mamadi Doumbouya fenan ɓe, o waɗani ɓe fake promotion. Fake promesse, je m'excuse. Ko fake promesse o waɗani ɓe. Hannde militaire yoɓaaka. Hannde o yii Mamadi Doumbouya no anndi. Ko kanko salii jamaa on feƴƴa ka université. Parce que himo anndi, si tawi feƴƴaama e ngal, ɓe waawataa soodude walla yoɓangol certains étudiants ka école ji primaire et privé, je m'excuse, ka école ji privé comme Kofi Annan e ko nannditata e muuɗum. Bien entendu, ɓe waawataa ɓe yoɓande comme UNC. Jooni non o yii telen kankan taw. Telen kankan. Ko étudiant ɓe ɓen woni waɗde ton kon fii condition vie ji maɓɓe ɗin. Hara non naa ɓe ɓe Mamadi Doumbouya naɓi telen Maroc. Ndaaree ɗoo haaju. Jamaa hey. Regardez en Guinée. Hannde kankan, étudiant ɓe ɓen no lancude otooje ɗen. Moƴƴa, moƴƴa. Tappude otooje ɗen vrai. Telen kankan. Otooje ɗen no tappeede ton fusee, lancee. J'ai dit, sont en train de casser les voitures. En train de casser des voitures. Lancude otooje ɗen moƴƴa. Telen kankan, on va essayer de montrer quelques images. Telen kankan ton. Jamaa, ɓe wi'i, ñalaande ko woɗɗunde woodi, nde hewtataa alaa. Haray kankan ɓe lancude otooje ɗen ton fota. Ɓe alaa goye sama kala. A nanu a jannay. Ko oto woodi. Beebinde ɓe ton otooje ɗen moƴƴa. Ka université kankan. Ko ñalli ton kon ko laa hawla. Laa hawla. Hawni haa. Hii, ɓe lancuno otooje ɗen moƴƴa kamɓe étudiant on. Ɓe wi'i Mamadi Doumbouya zéro. Zéro Mamadi Doumbouya. Zéro. Hakkunde Allah. Ko ngam mon. Conakry, saɗɗa. Sande laaɓa, mi yi'aali ɗin image, mais pourtant j'avais les images avec moi. J'avais les images de Kankan avec moi ici. Mais je l'ai pas retrouvé. J'ai envie de retrouver pour vous montrer. Kankan kadi ton ɓe lancuno otooje ɗen de jama. Moƴƴa non, moƴƴa non, moƴƴa non. Moƴƴa, moƴƴa. Ye, e ndiyam. La ilaha illallah. Lagine jarrabuye naati. Jarrabuye naati e saare Conakry nde. Jarrabuye naati. Président Kombo si. Mamadi Doumbouya no wujji 150 milliards. Mo ari mo faaminana jama on ga mo nokkude ñooge. A hettay ko wonɗaa ko waɗde. Ko wonɗaa ko waɗde a hettay. Tu vas récolter. A sikkuno ko menen waɗɗa. Sikkuno ko menen waɗɗa jooni non. Ça commence de montrer maintenant les vrais trucs. Jama hino otooje lancaaɗe ɗen Kankan ka université. Hino. Ana ɓe yedday. Kankan. Kankan étudiant on murti. Ɓe yani e otooje ɗen ɓe fusi. Haray ɓe wi condition maɓɓe on ton moƴƴa. Ko ɗum waɗi hannde o ministre d'éducation ou bien ministre de tantantanton. Hannde on no waalaade kono alaa ɗaanagol. Sabuna mi yiiji wono wulla ɗo. Gonɗi yurmuɗi. Mi anndaa sa jannge sa fii mu sisa. Kono hari mo wulla. Yurmi e woyi ɗum yurmi lan moƴƴa, moƴƴa non. Ndeysaan. O wulli haa. Wulli moƴƴa non. Wulli. O fii o gañaaki ka école. Wara mo faalaa wartaade. Tawa ɗum de. Yo ta warto fii lekkol annasaara. Sa wartike, haray a waɗii ko moƴƴa, sabuna siga men fof haray no wulla fii ma. Ta warto de. Anndu ko lekkol ni. A nani o mo jooma ɗi miliyarji ɗo, faranseeji ɗo woni lappude ɗin. Sa wartike fii lekkol, hara a wartike fii fenaande. Donc, tawat ɗum nani, sa jaɓi, sa jaɓaali non. Laakara woɗɗaa kono fuu sana, ko yaa yoɓo ko lannata. Chers Guinéens, chers compatriotes, yo on anndu fewndo ɗo la Guinée. Président Umaru Sissoco Embaló o hewtay ton janngo e mercredi. Haray non ko honɗum woni mo hewtinde ton? He? Ay lamɓe ɓen Afrik ɗo fow ko King Yungo on non. Kanko fenaande ala, no fotata wo, no wawɗa wo, no wa'an ma wo. Kanko do sa o hewti, o wolante goonga. Haray Gineeɓe ɓen fow no yewteede. Haray ko anndintingol on Embaló hewtay ton. Wowlangol Mamadi Doumbouya goonga kan. Jooni non, e no ko ɓe faalaa waɗde. Ko ɓe faalaa waɗde kon, ɓe faalaaka Mamadi Doumbouya e Embaló yiida. Non taw ko teddungal e mon. Teddungal e mooɗon. O ɓe faala naɓugol délégation hôtel Serat, on no hôtel, o hôtel wi'eteeɗo Noum, walla hôtel o wonɗo telen ka Palais ɗa, o hôtel Kaloum. O ara ko membre de gouvernement on yahata yiida e Embaló. He, haaju bonɗo no boni. O hara Mamadi Doumbouya kañum déplaçotaako ara yiida e Embaló. Haray ko membre de gouvernement on ɓe faalaa naɓude. Haray no Mamadi Doumbouya ko moƴƴan ma, si tawii a nana yewtere an goo kunni. Jaɓu ko mi wowlan ma ko yaw yiida e Embaló wolna ma goonga kan. Sa waɗaali ɗum, a wi'i a imminay Bala Samoura e Amara Camara. Yo yahan Embaló. A déplaçaaki arɗa yiiduɗo. Ayi ɓe waɗete compte rendu. Abba, abba. Haaju bonɗo no boni. Haaju bonɗo no boni ɓe. Sabuna Mamadi mi haalane. Sa nanɗa ina la Guinée doit prendre, les Guinéens doivent prendre leur destin. Hiɗa wujji men 150 milliards no metti. Ino muusi. Kono si a nana yewteede, yaw, Embaló walla ma no yaltira la Guinée. Hara ɓe luubaaki ma, sabuna wallahi Doumbouya, min wowlan ma. Nini ɗa hooli ɗa garda, nini ɗa hooli te on fo, nini ɗa hooli ɓuri ma ala. Kono Doumbouya ɓe bebinte bebinande ne. Bebinande tawnde, la Guinée wolay fii ma. Hakkunde Allah. Ɓe bebinima taw, a yiyay signalé. Heyo, Doumbouya reeno. Reeno Allah walle. Sa imminoyi délégation ko yiida e Embaló. Hara na an yahi. A nananay hoore ma. Haray dow ko lewru. Ko d'ici fin de mois ɓe wi'u ma. Sa waɗaali ko wi'aa kon. Haray ko mi toroto taw commerçant ɓe ɓen fow de voie aérienne e terrain. Itti ɗo tawa fin de mois, ta on charge goɗɗum e oto fii naɓugol la Guinée. Ta on charge goɗɗum e port walla e aéroport, so on jaɓi. So on jaɓaali, hino arde. Ko ɗum mi mari ko mi haalana on, musiddaaji. Saare meɗen nden laaɓa. Few laaɓa hentaaki. Haray ministre ɓe ɓen no gerindirde. Moƴƴa. On yii ko min holli kon ɗo telen ka Ousmane Gawal. C'est clair. Ousmane Gawal, piiji makko ɗi fuɗɗike jiiɓitagol. Wi'uno non o jiiɓitoto. Haray ko tekke ɗen ni dolle ɗen no arde. Ko curki kin ni yiite ngen no iwrude ɓaawo. Haray Usmaani Gaawal ɓe ukkondiri ɓen yonay mo. An e Ceerno Mammadu Ba mo Dingira wi'i on. Onon ɗoo ɗiɗo, haaju mon bonii. Baf! Parce que mo faalaɗon on gerdude on no ɓuri on ɗi fop. Laaɓanta on non hannde. Kono en artay kadi janngo e programmeji goo. Musiɓɓe am wonɓe lan ndaarude, ay si mi wonii ɗoo haa weeti hara hiɗon ɗoo. Ay no nawi mi jogito on ɗoo tun. Mi jonni on hannde kadi informationji ko hiiri don. Ko yo on partage plateformeji ɗin fop. Ɗii vidéoji ɗoo, musiɓɓe, haray ko en gooto, yo Allah waɗu en gootum, waɗa en gaynayɓe, tawata, Lagine ɗoo no tura ɓantaaka, haray ko ɗum woni nder ton. Fop mon hiɗon salmina, je vous embrasse. Bye bye. Woɓɓe no gaa si ɓe noddi lan, mi ƴettaali, ɓe ndaarataa lan, ɗum ko haaju mon. Min so on ndaaruɗon, on ndaara lan, goonga an ka ndaaray lan. Bye bye. Je vous aime beaucoup. À bas les jaloux. Ha!